Bon dia, bon bini awe meinta na konmemorashon di e di shen aniversario di e lucha di trahadónan den haf. Mi kier a yama bon bini mes ora na nos Minister di Asuntunan Sosial, Señora Ruthmilda Cecilia Larmonie Cecilia y tambe Minister di Enseñansa y Cultura, Señor Sithree van Heydoorn. Tur nos baluartenan, bon dia. Mi ke pidi boso pa nos lanta para pa nos bai den e acto di hinsa bandera y despues den hino di Corsou. Vlaggever. En nu, salut! Hallo. Nos ta sigui mes ora ku nos himno. Tur. Nos bos ban canta grandeza di Corsou, Corsou isla chikitu, baranca den laman. Corsou nos ta stima bo, Ariba tur nashon, bo gloria nos ta kanta di henter nos kurason. Nos pueblo tin su lucha, ma semper nos tin fe. Di logra den tur tempu victoria cu trabou. Banduna di nos parti p'e isla prospera. Laga nos uni forsa Pa asina triunfá. Nos patria nos ta demostrá honor i lealtat. Meskos na e bandera, union di nos nashon. Nos bida lo ta poko pa duna nos pais, luchando uni pa libertad, amor i komprenshon. I ora nos ta leu fo'i kas, nos tur ta rekordá Kòrsou su solo i playanan, orguyo di nos tur. Laga nos gloria Kreador tur tempu i sin fin, Kel a hasi nos digno di ta yu di Kòrsou. Biba Kòrsou! Bon pa nos por kuminsá ku e desvelo aktualmente di desvelo di ponementu di krans na Feliz Chakutu. Mi no sa Kenneth ku tur e kransnan ta ei? Ok. Kuater krans tin, nos tin Gobièrnu di Kòrsou, nos tin CGTC, nos tin SSK i tambe nos tin SSC i APRI. Ok, mi kier a pidi grupo scout pa manda dos fami, dos dje hóbennan di mas yòn promé, dos hóben di mas yòn di promé ku nos bai ke bunamento di krans. Jessica, dos hoben mas yong, pero no ke krans, pa nan desvelá pa mi. E dos hobennan di mas yong, ku ta hendenan ku lo mester bira esnan ku ta bai karga e batuta dje sindikalismo digital ku mester bai dominá den futuro. Ok, pasa serka Kenneth. 40 aña pasá, mi tambe a kuminsá kana den marcha, awe tambe ta dirigí e marcha. Pero awor aki nos ta buta esakinan ku e ta e hóbennan ku lo mester selebrá e próksimo shen aña. Un bon shòt riba e hóbennan pasobra esaki ta historia, shonnan. Mester bin dilanti. Ora ku sta. Ok, na memoria di shen aña di lucha laboral na Kòrsou, diesnuebe bintidos, 2022, CGTC, SSK, SSS, Kòrsou. 40 aña pasá, mi tambe a kuminsá kana den marcha, awe tambe mi ta dirigí e marcha. Pero awor aki nos ta buta esakinan ku e ta e hóbennan ku lo mester selebrá e próksimo shen añanan. Un bon shot riba e hóbennan pasobra esaki ta historia, shonnan. Ok, na memoria di shen aña di lucha laboral na Kòrsou, diesnuebe bintidos, 2022, CGTC, SSK, SSS Kòrsou, diesshete di yüli 2022. Ken por a biba pensa ku un persona ku e tempu a ya wòrdu kriminalisá pasobra el a disidí di krea i bringa pa un kousa hustu, pèrdè trabou, muri, pero awe, shen aña despues, ta kòrda riba dje. Feliz Chacuto meresé un gran Nos ta sigui ku e seremonia di Butakrans. Gobièrnu di Kòrsou. Nos ta sigui ku SSS. Danki. Nos ta sigui ku CGTC. Nos ta sigui ku SSK. Nos ta prepará awor pa APRI. Nos ta sigui ku SSK. Danki na e parti aki. Nos ta sigui mes ora ku grupo di Scout Feliz Chacuto. Feliz Chacuto haña homenahe asina grandi ku un grupo ta karga su nòmber i asina pa mantené e bandera haltu i awe nos a mira ku ta nan a hinsa bandera. Ku bosnan, Grupo Feliz Chacuto. Bon dia tur presente. Protocol ya a wordo sirbi y nos ta sigui. Planta awe pa bo cosecha mañan. Semper prepara pa saca un man pa yuda mi ruman. Esun cu planta cu no planta no por cosecha, pero esun cu planta un bon simia lo produci bon fruta. Despues di a asisti na un charla cu ta trata e tema Kiko bo por hasi den tempu liber? Algun persona hóben adulto dinámiko den área di Barber, Banda Bou, a tuma e desishon pa planta e simia di un grupo di scout na aña diesnuebe seis ocho. Grupo di Scouts Felix Chacuto Barber tabata nèt un despues di su morto na diesnuebe seis shete. Grupo Felix Chacuto Barber ku ta afiliá na Scouting Antiano ta e promé grupo ku a skohe nòmber di un baluarte di Kòrsou, ku no tabata un santu pero un pionero sindikal di Kòrsou pa identifiká nan mes. Dia diesinku di desèmber binti bintidos, e grupo aki ta kumpli sinkuenta i kuater aña di eksistensia. Un grupo sólido den área di Banda Bou formando míles i míles di mucha i hóben i adulto ku awe hopi ta profeshonalnan den diferente ramo i área den komunidat di Kòrsou. Kada unu por mira atras riba un formashon i desaroyo integral basá riba norma i valornan i promesa scout. Tur esakinan ku nan a risibí den scouting pa bisa den Grupo Feliz Chacuto. E grupo ta konsistí aktualmente di ochenta miembro, pero ta representá meinta pa motibu di vakashon pa un selekshon chikitu di bever, wèlp, verkèner, tropa, explorer i lidernan. Nos ta orguyoso di por forma parti di e seremonia awe meinta shen aña Chacuto. Feliz Benito Chacuto su legacia ta keda un ehempel pa kada un di nos awe. Semper para firme, lucha pa bo principionan y bai p'e. Den nos vision como Scout, nos ta duna un contribucion berdadero den creacion di un mundo miho. Como Scout, nos ta keda semper prepara pa saca un man y yuda nos ruman. N'e momentonan aki mi kier a pidi Señor Minister Anheidon y Señor Lisette permit nos sa cu Jessica Damon ta trahando awor aki, pero n'e momentonan nos ta pidi su permit pa e bira akela Jessica pasobra e ta un lider prominente di nos grupo, anto pa nos bay duna e homenahe cu nos tin prepara pa awe meinta. Danki. Akela Jessica. Un hoben y un lider, limpi na mente y curason. P'esey cu orguyo mi ta lanta tur mainta, gradici Señor pa su gran amor. Feliz Chacuto ta mi ehempel pa lucha duru y triunfa. Y como scout mi ta semper prepara pa mi por saca un man y duna mi ruman. Para pam pa para pam pa para pam pa para pam para pam pa para pam para pam pa pa. Mi ke ta un hóben ku bon ehèmpel i orguyoso di mi rais. Mi ke ta fuerte i responsabel pa mi por lucha pa mi pais. Mi ke ta un hóben ku bon ehèmpel i orguyoso di mi rais. Mi ke ta fuerte i responsabel pa mi por lucha pa mi pais. Ragadam! Danki Grupo Felix Shakutu. Felix Shakutu promé ku el a muri a bisa un par di kos. Un di su preguntanan tabata si ta bal la pena pa lucha pa e pueblo di Kòrsou. Anto mi tin ku bisa bo Felipe ku awe bo a keda probá ku ta bale la pena pasá e hóbennan di Barber a lanta bo kara awe. Feliz Shakutu a ta bini di derde district ke mendi nos ta skibí na unda na banda bou ta p'esei nos ta orguyoso ku awe e grupo di Barber a represent'é. Danki p'e pida ei. Nos ta sigui mes ora e ora akinanan ku diskurso di Minister di Desaroyo Sosial i Labor, señora Larmonie Cecilia. Bon dia, bon dia na tur presente, na Minister van Heydoorn, parlamentarionan, baluartenan, un felis djadumingu i bosnan famia i bon bini na e konmemorashon. Awe ta un dia, un rason pa nos para ketu un ratu komo komunidat. Paso e metanan di e dia aki ta múltiple. E historia ku nan a siña nos durante inisio di nos karera eskolar, por lo ménos mi generashon, tabata di gueranan i konkista di paisnan di otro pais ku yudansa militar i diktadornan ku pa medio di forsa tabata imponé riba otro paisnan. Ku añanan nos a bin realisá ku esnan ku esnan ku a gana e guera i a oprimí nashonnan indefenso semper tabata esnan ku a invadí nos paisnan. Último dékada a inisiá e proseso pa revisá e historianan aki for di un punto di bista distinto, manera evolushon sosial i derechonan di e pueblo, speshalmente e klase trahadó frente e estado ku a oprimí nan. Ku e perspektiva aki, ta nesesario pa pone énfasis i atenshon na e historia sindikal ku a inisiá shen aña pasá aki na Kòrsou. Den e konteksto aki, ta nesesario pa sa e historia di e klase trahadó i su organisashonnan sindikal. Ta importante pa ilustrá ku e ser humano no semper ora e traha tabata tin su derecho, pasobra Ser Supremo mes a ilustrá ku e hòmber despues di seis dia di trabou mester sosegá e di shete dia. Atraves di e dicho bíbliko aki por derivá ku tur trahadó tin derecho riba un dia di deskanso despues di a laborá seis dia. E trabou subordiná i salarial a nanse i desaroyá atraves di industrialisashon ku a bin haña su kulminashon den siglo 20. Di akinan Tambe a sali e grito retóriko pa un salario hustu pa un trabou hustu. Dor di opreshon aki a nanse historia di e lucha sindikal. E historia di e lucha sindikal aki ta un historia di lucha inkansabel di hòmber i muhénan pa hustisia sosial, pago igual i trato igual. Awe nos ta selebrá shen aña di lucha pa derecho i debernan laboral den nos pais. E pregunta ku nos mester puntra nos mes awe, Nos a yega? E frase aki ta oportuno i profundo pa ami komo yu di Kòrsou. Esta importante e frase aki ta pa un pueblo ku ta kere den soberania. E frase aki mester ta fuente pa fortalesé e forsa sindikal di moda ku nan por influensiá desaroyonan positivo den nos pais na bienestar di tur obrero. Nos tur komo yu di e pais aki mester konsiderá komo un privilegio ku for di shen aña pasá tabata tin hòmber manera Félix Chacuto ku tabata dispuesto di bai all the way pa defendé derechonan di trahadó. Ora nos hasi e pregunta yori ken ta Félix Chacuto? Félix Chacuto ta yu di señora Ana Hoy, un señora humilde ku tabata traha komo kòki pa un famia den Pietermaai. Señora Hoy, siendo un hende muhé, nunka a haña e atenshon ku e meresé. E yu hòmber di señora Ana Hoy salí for di e klase pober ku a bai un skol katóliko pa despues bai nabegá paso no tabata tin trabou den su mes pais. Awe nos ta biba shen aña despues. Nos por rekonosé esaki atrobe? E yu hòmber di señora Ana Hoy ku a keda formá basá riba prinsipionan di rèspèt propio, balor propio i responsabilidat ta yega Kòrsou nèt na momento ku tin un situashon tenso i asta hostil. E ta skohe pa liderá un movemento ku a marka historia den nos pais. E yu di señora Ana Hoy aki mester keda bibu den nos pensamentu pa e manera ku el a karga responsabilidat i entregá su mes na momento ku e situashon a kalma. den pais, el a haña un kastigu di nuebe aña será pa sali pa su próhimo. Aki bo por mira ku e sentido di hustisia sosial di Felix Chacuto ta algu ku el a heredá for di su mayor. Paso su mama, señora Ana Hoy, a kana tur kaminda i protestá pa e kastigu inhustu ku su yu a haña. I na final, ku intervenshon di Monseñor Ferrit, e ta logra ku despues di tres aña i dos luna, Señor Felix Chacuto ta haña su libertad. Na mi konsepto, hendenan manera señora Ana Hoy i su yu Felix ta digno di rèspèt i atmirashon di generashon pa generashon den e pais aki. Mirando e desaroyonan mundial riba terenonan laboral, ekonómiko, finansiero i sosial, mi ta antisipando hopi tenshon entre forsanan di poder ku ta gobièrnu, sektor privá i sektor sindikal. For di aki mi ke ekstendé mi man i hasi un yamada na e sektornan aki pa nos kuminsá prepará nos mes pa konhuntamente nos analisá prepará i ehekutá akshonnan ku ta na nos tur su interes. Interes di gremio mester ta semper subordiná na interes general. I mi ta bolbe ripití, interesnan di gremio semper mester ta subordiná na interes general. No tin tempu pa nos puntra ta ken, porke òf ta ken tin ku bira e héroe òf heroina. Awor aki nos tur mester pone man na obra i lucha pa saka e pais aki for di e situashon ku e ta den. Awe riba e fecha históriko aki mi ta kere ku ta e dia ideal pa nos por pone nos interesnan personal un banda i pone interes di e pueblo di Kòrsou dilanti i logra tur su metanan. E pueblo di Kòrsou mester bira un pueblo ku sentido di responsabilidat propio, e mester bira un pueblo grandi, e mester bira un pueblo fuerte, ku rèspèt i kurashi, manera señora Ana Hoy i su yu hòmber Felix Chakutu a demostrá nos shen aña pasá. Masha masha danki. Danki na nos minister ku a enfoká riba e parti importante di señora Ana Hoy. Esei ta un kos masha masha importante i manera nos himno ta bisa ban duna di nos parti pa e isla prosperá. Esei ta e loke ku a sosodé. Nos ta sigui mes ora e ora ei ku deklamashon i poesia di Hebron Jansen. Hebron. Bo mester plaka, mi ke mas plaka. Bo mester di kuminda, mi ke mas kuminda. Bo mester mi, mi mester bo. Mas hamber ku mi, awel traha mas duru pa mi. Mi mester bo emoshon, produsí ta bo obligashon. Mas barata bo sie pa mi ta mas mihó. Sea agradesido, paso tiende ke tin bo posishon. Hey, algu ta algu, bo mester ta kontentu, tin ku no tin nada. Eis pa suavisá e herida. Kita emoshon for dje mákina. Muskulonan trahando bòshi ora sin sosegá. Laboradónan agotá sin niun atribi di eksplotá dje abusu tumando lugá. Liderazgo di un nabegante, speransa ta den horizonte, ku pronto lo drenta haf pa bati man riba mesa dje bas. Di kòpi te pa diálogo, di diálogo pa diálogo, li diálogo sin niun kara, o e yu di tera ta flo, p'esei ta buska un djafó, i e bo ta paga. Awo si kana a yena, nos tin ku atendé ke bayena, ku nos pia firme na tera nos ta marcha sino nos no t'ei laborá. Di e djeshete ayá pa e djeshete akí, un lucha te bolbe ripití. E djeshete akí tambe te bira e dia. No tin mas awa i kakiña. Awor ta para e abuso, sino mi nòmber no ta Chakutu. Keriendo ku hustisia ta p'e víktima, sperando ku asina ki sí nos lo alkansá. Tur hende ban marcha, ban na su lugá, pa para e abuso laboral. Pero e tiru a sali por la kulata. B'a gosa mi, b'a sostene mi, b'a sigui mi, b'a kere mi, pa al final bo laga mi kai. Na mesa di hustisia b'a bisa, Ta e a manda mi. Na mesa di hustisia b'a bisa, Ta Chakuto a manda mi. Abo a akusa mi i otronan tambe a akusa mi. Laga mi mi so para. Haña dies baha na tres. Di hustisia pa klemensia. Hustisia kibra mi, hustisia humiya mi. Haña kastigu buskando hustisia. Yama mi e infelis, tòg mi fam ta zona meskos ku kastigu. Infelis kastigu kastigá pa buska hustisia bosnan. Feli Chakuto kastigá pa buska hustisia pa bosnan. Mi tin miedu di niun hende. Mi tin miedu di nada. Pero ta pone mi kuestioná, ta bale la pena lucha p'e yu di tera? Viva Chakuto! Hopi great pa mira kon un hoben a kue historia di Chakuto transform'é den un poesia ku hopi kontenido, anto bo por a mira su emoshon. Ke meni nos tin lider pa futuro. Hopi importante. Gaya Hebron. Nos ta sigui ku Minister di Asuntunan di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, señor Hein Doorn. Danki Adri, kolega Larmonie Cecilia, miembronan di Parlamento, bon dia, baluartenan, Lidernan sindical y tambe publico presente, un feliz dia pa cada un di bosnan. Como Minister encarga cu Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte, mi ta sinti mi mes honra di por dirigi palabra na boso riba e dia tan importante aki. Awe djeshete di yüli binti 22 ta eksaktamente shen aña despues di un lucha ku pa mi ta simbolisá kurashi, forsa i dignidat. Mi ta bai papia awe no solamente komo minister i eks sindikalista, pero mas ku tur kos komo un yu di Kòrsou salí for di e kuna di e klase trahadó, pober, humilde i digno. E lucha ku nos ta rekordá awe ta un lucha ku trahadornan di haf a kuminsá pa mantené nan dignidat, komo obreronan ku ta traha duru pa nan pan di kada dia. Komo eks sindikalista, e lucha aki semper a inspirá mi. Debí ku e lucha aki tabata unu kaminda trahadornan a lucha pa rèspèt i igualdat. Nan no por a aseptá ku ta baha nan salario i a konsekuensia di nan protesta ta bin ku trahadornan strahero pa tuma over. Awe nos ta bibando shen aña despues. Mester realisá ku e manera ku nos pueblo a ser eduká den añanan 20 i 30 tabata di tal forma ku nan mester a obedesí i i nan tabata sumiso. No opstante edukashon aki e trahadornan den haf a bisa ta basta. Nos no por soportá inhustisia mas i nan a sali pa nan derechonan. Mi ta enfatisá, i manera historiadónan a bisa, ku esaki tabata e promé lucha ku trahadornan i nan sindikato a hiba na Kòrsou na defensa di e klase trahadó. E lucha den haf, esun na De Nieuwpoort den añanan sinkuenta, Huntu ku e lucha di 30 di mei 1969 ta base di fortalesa sindikal. Mi ta konvensí ku Felix Chakutu ta un di nos lidernan ku a sa di guia i eduká su kompañeronan. Pero tambe Felix a asumí responsabilidat di su echonan. Esaki debí ku despues ku e wèlguistanan a drenta ofisina di KWIM tabata tin konfrontashonnan ku polis i guarnishon. Tabata tin lòsmentu di tiru di atvertensia ku komo konsekuensia vários herido i dos morto. Ora trankilidat a bolbe reina, Félix mes a bai entregá. serka Prokurador General. A sentensi'é i el haña kastigu mas haltu ku tur esunnan kondená, esta nuebe aña di prizòn pa su papel di lider den e disturbionan. Un lider mester sa ku e mester asumí su responsabilidat na momentu ku e ta guia su hendenan. Liderá den arena sindikal no ta solamente defendé e klase trahadó, e ta tambe eduká e trahadó pa e komprondé su ròl komo empleado i suidadano den e pais aki. Ami komo minister ta pone Felix Chacuto na nivel di heroenan ku nos a konosé den e pais aki manera Tula, Bashan Karpata, pa menshoná algun. Tur dos tabata hòmbernan di prinsipio i ku no tabata tin miedu di karga konsekuensia di un lucha pa para pa prinsipionan ku nan a lucha p'e. Ora ami, komo yu di hendenan humilde, salí for di e klase trahadó, analisá Felix Chacuto su komportashon, mi ta sinti mi mes orguyoso di mi orígen. Nos orígen ta di hende humilde pero responsabel. Nos orígen di pobresa ku no por ser korumpí pa kosnan di mundu, pero mas pa tur kos nos orígen ta unu kaminda dignidat, honestidat i forsa pa logra nos bienestar general i partikular na promé lugá. Ta p'esei awe mi ke hasi un yamada na mundu sindikal pa kuminsá invertí den formashon i edukashon di boso organisashonnan i miembronan. Ta falta formashon den analisá i komprondé un kontrato kolektivo. Ta falta formashon den téknika di negosiashon. Ta falta formashon den konosementu di nos leinan laboral i ta falta formashon di siudadanonan ku aspirashonnan sindikal. Trabou sindikal ta un vokashon i no un herment pa buska gloria i fama. Despues di shen aña di lucha, nos no mester tapa nos wowo pa e realidat sindikal ku nos ta biba aki na Kòrsou. Demasiado desunion bou di esnan den área sindikal, ku komo konsekuensia ku a debilitá e forsa laboral sindikal. I mi ta kontentu ku den historia di shen aña aki mi por a forma parti di un sindikato ku a skohe pa uni forsa ku un otro sindikato na bienestar di e klase trahadó ku nos ta representá i no a skohe pa mas segmentashon. Dikon mi ta menshoná tur esaki? Debí ku ora nos traha den union, nos por logra adelanto i prosperidat. Nos ta biba den un mundu kaminda kada bia di nobo nos ta wòrdu sorprendé pa desaroyonan ku ta afektá nos salú, nos ekonomia, nos finansa i te asta nos outonomia. Pero tambe kuponan di trabou i mas importante kada un di nos su famianan. Den un palabra, ta nos tur, mi ta ripití, ta nos tur di un forma òf otro a i ta wòrdu afektá pa e desaroyonan aki. Ta p'esei, na momento ku nos stòp di mira nos luchanan di forma isolá i nos hiba e lucha for di un perspektiva mas amplio, kaminda nos ta tene kuenta ku e realidatnan den kual nos ta biba den, e lucha lo kontribuí na adelanto di Kòrsou kompleto i no na adelanto di un sektor so. Por último, bo por ta di akuerdo òf den desakuerdo ku loke mi a trese dilanti awe mainta. Pero ami, awe komo siudadano i mandatario, ta ba mi kabes i aseptá ora nos pidi Tula pa e warda un ratu i no wak ainda, debí ku nos tin hopi kos di drecha ainda. Meskos mi ta konvensí ku nos mester pidi Félix Chacuto tambe warda un ratu i no wak ainda, debí ku den sindikalismo tambe nos tin hopi kos di drecha ainda. Danki i ku Dios bendishoná kada un di bosan ku sabiduria i un salú ekselente. Danki na nos minister. ku su palabranan konkreto riba e parti aki. Shonnan, nos ta yega na final n'e parti seremonial aki, un be nos ta pasa den Mateiwerf, den klip, manera e ta ta wòrdu yamá ántes, pero mi ke pa bosnan djis sera bosnan wowo, maginá bosnan shen aña pasá, akinan un kantidat di hòmber grandi A ku nan e tempu ei bibòp òf li bistí, ku nan baliña di kuchú den nan banda, anto esun di mas balente te ta marka pouta, pero na porta ei tabatin un ku te tabatin tur kontrol. E ta disidí si abo ta drenta sí òf nò pa tra e dia ei. Ke men di, tur hòmber balente pafó tabatin ku dependé di un hòmber pará na porta si e ta disidí si bo ta drenta sí òf nò. E drenta sí òf nò ei a himba nos na promé di aprel ku a kuminsá ku e akshon fuerte ku a renundá dia 17 di yüli ku a firma e kontrakto. Pero akinan nos tin ku tene kuenta ku un par di kos masha importante, e palabra òf e number di. Felix Chakuto a yega Kòrsou 17 di yüni. E kontrakto a wòrdu firmá 17 di yüli. E Tula su selebrashon òf abolishon di sklabitut ta tuma lugá dia 17 di ougùstùs. No kumpra tur e numbernan awe, duna nos un chèns. Shownan, nos ta pasa pa e, mi ta yama boso danki, nos ta krusa bai den e otro parti den klip. pidi tur hende pa lanta para pa tur esnan ku a bai dilanti ku a hasi nan esfuerso kunt'ei ku nos mas awe pa nos duna nan un minüt di aplouso. Ok, tur hende ta pará? Ok, nos ta bai pa e minüt di aplouso. Un dje lugarnan ku tabata duna mas tantu hende trabou. E lucha di e tempu ei tabata den e temporada industrial, temporada 86, kaminda e luchanan di Chicago a kuminsá i paulatinamente esaki a krusa yega serka nos tambe. E luchanan aki tabata tin komo konsekuensia ku nos haña akshonnan i e akshonnan aki mester a sirbi pa ta bon. E tempu ei den e lucha industrial tabata ta eksigí podernan forsa brutu pa solushoná problema. Nos ta shen aña despues I kosnan a kambia. E mundu a bira un mundu digital i esei ta eksigí di nos komo sindikalistanan tambe pa kambia i pa wak Digital. Ya e lucha di tempu di asuntunan ku tabata tin aber ku shen aña patras no ta meskos mas den e temporada di e próksimo luchanan ku ta bini i nos tin ku krea hende nobo, lidernan nobo pa aki shen aña nan a wòrdu honrá pasobra nan a traha den e époka di e revolushon digital. Huntu ku nan nos ta konopá òf e lider nobo ta konopá na e lider Felix Shakutu di e era industrial. Esei ta e loke ku nos ta mira ku mester sosodé den e direkshon aki i p'esei awe nos ke yama dilanti Frensel SSS pa asina e himba su diskurso awe meinta. Francis Siliey awe meinta pa duna su diskurso den e mira di futuro. Ku bo sa, Presidente di SSS Francis. Tur presente, tambe spesialmente Grupo Felix Shakutu pa duna mi e formashon. Na e konmemorashon importante aki. Importante pasobra de facto nos ta selebrá konosamentu di sindikalismo na Kòrsou. Nos ta konmemorá e promé wèlga na despues di 22 aki den haf pa Zeeweg. I ademas nos ta rekordá e lider di taya ku yama Felix Chaputu, un hòmber balente ku a nanse na Bandabou. E tabata nabegante i tabata tin un karakter fuerte. I no tabata ta bisti. E drenta e lucha i a liderá e promé wèlga di trahadó. Nan ta ke baha salario di e trahadó den haf. Den un haf ku semper tabata ta importante i a bira mas importante ainda ora Shell a bini Kòrsou i e kantidat di barkunan ku tabata trafiká den nos haf i e posishon stratégiko na mundu a pone ku nos tabata ta tin un haf tin un haf mas importante mundialmente konosí. E partisipashon di Felix Acuto a pone ku a bira realidat di e promé sindikato aki na Kòrsou kual tabata ta Sindikato di Haf, Bond van Bootwerkers. Manera tabata di spera ku e mester a paga un kastigu di prizòn pa su partisipashon den e wèlga i e ta kai será pa un kondena di nuebe aña di prizòn. El a sinta tres aña despues ku su mama e obispu di Willemstad a pidi klemensia p'e. E wèlga a marka e promé akshon sindikal aki na Kòrsou i a demostrá kiko ta kualifikashonnan un lider sindikal mester tin, kurashi, konosementu, vishon i formashon. Félix Sakutu a drenta den historia komo ehèmpel di liderato sindikal. Ta p'esei nos di Sentral Solidaridat Sindikal den nos formashon ta pone hopi atenshon na nos historia sindikal i ta balorá tur hende ku disidí di hasi e trabou sindikal. E trabou aki ta nifiká ku bo ta pone forsa i bo kapasidat na sirbishi na e klase trahadó di Kòrsou. Den e kuadro aki nos di Sentral Solidaridat Sindikal ta pone hopi antenshon na formashon sindikal di nos dirigentenan pa asina nan por dirigí e klase trahadó na un posishon hustu i di balor humano den nos komunidat. Ser sindikalista ta eksigí no solamente kurashi, pero tambe konosementu di nos komunidat i e trahadó komo hende, esta komo mama, komo tata i komo e bon yu di Kòrsou. Formashon ta e meta fundamental sindikal di Sentral Solidaridat Sindikal. Nos ta konvensí ku duna formashon korekto i praktiká solidaridat sindikal, nos ta krea trahadónan ku por kumpli ku nan trabou i enfrentá kualke reto den nan trabou i den bida. Ta p'esei nos a bin duna homenahe na Felix Shakutu i e trahadónan ku a lanta e promé sindikato na Kòrsou. Nos di SSS, ta Sentral Solidaridat Sindikal, ta pone Felix Shakutu i su sòldatnan komo ehèmpel pa nos sigui desaroyá sindikalismo fuerte, formá i kapas pa enfrentá tur reto i den kuadro aki nos ta prepará pa e era nobo aki despues ku Covid. Nos a enfrent'é e situashon aktual laboral na Kòrsou. Pues trahadónan laga no uni forsa pasobra trabou tin. Finalmente nos ta felisitá eks lidernan ku ta keda horná awe. Kompañeronan, boso ta sigur ku nos lo laga bosan kara na bèrgwensa. Danki, damas y caballeros. Danki, señor Siliey. Anto un dje cos mas importante, el haci un promesa cu nunca le laga e baluartenan su cara na berguensa. Guarda cu bo a bis'é publicamente den clip. Un felis meinta. Ta cuminsa disculpa nos presidente di SSK, Edward Políticonan di salú i raportá presente. Awe ta un dia importante. Ki bisa nos tin ki papia di nuebe 22 pa 20 22. Ta shen aña. Shen aña kaminda un yu di tera a marka pouta manera hopi di nos a bisa kaba den un manifestashon grandi na interes di e klase trahadó. Aworato ei nos a para ketu i asta duna un aplauso pa esunnan ku a bai nos dilanti. Pero nos tin ki para ketu tambe durante di shen añanan ku a pasa kon e desaroyo sindikal a sigui na Kòrsou. Nos por mira e partinan, laat mi bisa, difísil ku nos a transkurí atraves di tempu. E promé shen añanan òf e promé añanan di e shen aña, e parti di rekonosementu ku tabata un ròl. Tabata falta di rekonosementu pasobra no tabata konosé moveshon sindikal. Ora bon, tur kos ku mi ta papiando awor aki ta basá riba historia, basá riba informashon ku nos a haña pasobra nos mes no tabata ei e tempu ei. Pero bo por analisá i mira ku esei tabata e motibu ku ta tin hopi protesta, hopi akshon pa e parti di rekonosementu i e parti pa duna e trahadó lokual e tin derecho riba dje. E loke pa por karakterisá Feliz Sakutu ta un par di kos ku kere importante. Un hòmber hopi kurashi, un hòmber sin miedu i un hòmber determiná. Determiná pa hiba e lucha, pasobra e lucha ei no ta fásil pa bo kana dilanti lideresá un grupo di trahadó ku ta bringa pa nan derechi ku bo no sa básikamente ta kon e kos lo bai klousurá òf e kos lo bai terminá. Bo ta mira atraves di tempu ku e desaroyo a sigui, nos a kana yega te na e añanan sinkuenta ku a bini leinan laboral ku a kuminsá protehá e trahadó. Lo basá riba esei mi ta kere e movementu sindikal haña un tiki mas forsa, un tiki mas bida den su desaroyo, ku por a kontrolá e movementu sindikal muchu mas tantu i bo ta tin un base pa bo por negoshá kontrakto kolektivonan. E e e parti sentral di nos sindikato SSK, nos ta representá diferente sindikato ku bo ta mira atraves di tempu ku a transkurí e lucha ku Feliz Shakuto a hiba e tempu ei a kontinuá. Bo mira den sektor di salubridat kon diferente lucha a keda hibá atraves di tempu pa bienestar, pa mihor kondishon laboral den sektor ei. Si bo mira sektor di haf mes kaminda nos ta pará aden aki, hopi lucha a keda hibá i bo ta mira ku e kondishon di trabounan a bin ta mehorá. Nos no a yega ainda. Nos sa i m'a bin ta bisa ku ei na diferente okashon di nos leinan laboral ku mester adaptá. Por ehèmpel, den sektor di haf aki i e sektor di airport no ta kai bou di nos Arbeidsregeling 2000. Nos a bisa na diferente okashon nos ta kere ku ta hustu pa hasi kambio. Pero e tempu djai di antes no ta awor aki. Nos sa ku diferente, no opstante ku e lei no ta konta pa haf, pero hopi dje trahadonan den haf a sòru pa tin un sindikato pa sali na nan interes i mesun kos ta konta pa e trahadonan di haf. Nos tin ki kontinuá den un tempu moderno. Bo ta mira ku e parti di negosiashon ta kambia, hopi kos ta kambia i bo ta haña pregunta hopi bia komo lidernan di e tempu aki, bosnan ta mansu, bosnan ta ketu, etsetera, etsetera. Pero shonnan e tempu a kambia. Pa mi por konta bosnan algun storia den un nunshal kòrtiku, pasobra nan a bisa mi apenas minuut di. Pa bo prepará un akshon, por ehèmpel, ora kos ta bai den su klimaks, pasobra nunka no ta sali bo ta sali bai akshoná òf subi kaya protestá. E ta yega un klimaks ku bo ta yega asina leu. Pero e kos ei no ta fásil den e tempu ku nos ta biba aden awor aki. A pasa ami un situashon un bia kaminda nos tabata prepará un akshon pa bai drenta e akshon e siguiente dia. Natural e por kos ta purba komo strategia internamente papia ku bo trahadónan, eduká nan, mustra nan den ki forma nos ta bai hasi kos. Pero bo no ta forwagt di bo hendenan mes ku ta sinta graba, awendia nos ta biba den kultura teknologia moderno, sinta graba letterlijk lokual bo ta plania pa bo bai ehekutá e siguiente dia i e doño e trabou promé ku bo ke hasi karke moveshon sa lokual ta pasando. Kemey esei ta dis pa mi ilustrá. E tempu a bin ta cambia. Nos no ta bibando den tempu di antes cu e cosnan por keda hopi den secrecia, etcetera, cu nos pasa cierto preparacionnan despues ehecuta nan. Pero no obstante esey, nos ta keda ke sigui ke lucha. Mi tin ke bisa cu a traves di e añanan, manera mi a bisa anterior, diferente contrato colectivo nos sindicatonan, y by the way nos ta papiando di casi cuarenta sindicato na Corsou, Tin a ta esei si ta un punto mi ta kere ku tempu mi tin lider ku a ilustrá esei kaba mi ta kere ta bon pa nos uni forsa pa bo por haña mihó mihó unidat lo bo por lucha muchu mas mihó na interes di klase trahadó. Pero bo ta mira si ku tin sierto adelanto, sierto desaroyo i nos ta kere ku nos mester kontinuá ku esei tambe. I mi ta kere ta bon pa mi kontestá Feliz Shakutu mesora di e pregunta ku el a hasi. Ku ta bal a pena sigui lucha? Mi tin ki bis'é tabata bal a pena ku el a lucha e tempu ei. Nos tin ki mustr'é ku nos ta sigui lucha pa futuro. Danki. Meskos ku tur e otronan ku a bai mi dilanti, awe nos ta ei pa asina ei para keda un ratu na un wèlga ku a kuminsá ten aña pasá riba e tereno aki i ku a bai kulminá ku Den kaya asini pa e trahadónan dje tempu ei buska nan derechi pa loke i pa wak ku nan por a mantené e sueldo ku e tempu ei lo mi ta maginá mi lo tabata un sueldo ku lo tabata rasonabel. 50 sèn pa ora den nos tempu ta un sueldo di miseria. Pero einanan Feli Shakutu a disidí di tuma e akshon over pasobra el a mira loke ku tabata sosediendo no tabata duna resultado den trabounan tabata ferwagt di dje. El a hunta su kouder bou di esaki pa finalmente e ku algun persona paga pa tur kos ku a sosodé durante di e wèlga i asina pèrdè su libertat un periodo di mas ku tres aña. Mi ta kere tur e otronan ku a bai mi dilanti a papia hopi di e wèlga ei, anto lubidando ku nos ta ei awe tambe pa nos por rekonosé 12 baluarte sindikal ku ta di nos tempu. Anto mi ta kere esei ta bon pa mi ekspresá esaki pa nan por komprondé kuantu nan a inspirá ami. Komo un dirigente sindikal djawo, ku loke ku nan a hasi den tempu ku nan tabata aktivo i tin di nan ainda ta aktivo di un òf otro forma. Ke men, loke ku bosan a hasi pa nos generashon ta algu ku bosan mes no ta maginá boso. Nos tin hopi di nos ta papia di formashon. Formashon ta sumamente importante, pero e deseo pa en bèrdat hasi e trabou sindikal ta number unu. Ku bo no tin esei den bo, kere mi, bo no por logra i bo no ta yega. Pasobra esei ta e loke ku nos tur Ku ta hasiendo e trabou aki ta hasi sakrifisio grandi, ta hasi pèrdè hopi momentunan ku nos por ta ta ei huntu ku nos famia pa asina ei por sirbi pa e kousa. Ami a para i mira kon diferente di boso a hasi e trabou aki ku a inspirá mi ku mi a disidí di kuminsá ku formashon i despues finalmente Mi bin ser elegí den bestuur di ABVO pa final mi bira dirigente máximo di ABVO. Esei un ta un soño di mi, pero el a resultá asina. Meskos mi ta kere tin diferente miembronan, shopstewardnan, dienstgroepennan, nan tambe podisé ta kana ku e pensamentu aki. Boso No entregá e soñi, sigui hasi boso esfuerso. Formashon ta algu hopi importante pa bo por logra bo meta. Sigui hasié ku e konfiansa ku bo no yega e tòp mes, lo bo yuda esnan kaminda bo ta traha pa asina nan por bo por gosa di e trabou ku abo a hasi. Kompañeronan, tur esnan ei presente awe, sigur ku nos ta honrando. Mi ta kere kere mi e trabou ku bos a hasi ta un trabou super valioso na komunidat di Kòrsou i na tur su siudadanonan. Danki pa skucha mi. Danki Wendy Calvo CGTC pa bo discurso. Mi kier a pidi pa bin dilanti Iteke Witteveen. E Iteke Witteveen ta bin papia na nomber di Human Right Defense Curaçao. Danki pa e oportunidad. Tur hende, tur invitadonan masha pabien ku 100 aña di sindikalismo. Ta un logro grandi ku nos ta konmemorá i ta sigui loke nos minister Larmonie a bisa i mi ta sigui pregunta, nos a yega? Nos no a yega pasobra aktualmente bèrdat nos tin un krisis ekonómiko i laboral grandi na Kòrsou. Tin desempleo grandi i tambe nos tin crisis laboral dor di crisis cu nos a biba dor di loke ta pasando na Venezuela, PDVSA a bay y tabatin e crisis di e pandemia di Nos poblacion ta disminuyendo. I nos ta bedando eu. Hende ku tin un trabou fast, formal, hopi bia nan tin miedo pa lanta nan bos pa bisa ku tin abuso laboral, pasobra nan ta evitá represaya o pa pèrdè nan trabou. Nan ta preferá mantené silensio o simplemente non ta bai. E último 30 aña hopi di nos hendenan a fuga bai Hulanda i últimamente na Boneiru. E krísis ku nos tur ta sinta ta pior pa tur e trahadónan ku no ta registrá. Nan ta sufri abuso por di danoya di trabou, nan tin miedu pa ku nan ta yama polis pa keda deportá. E deportá hopi di nan ta migrantenan di Haiti, di Colombia, Venezolano, Hamaikino. Nan a pèrdè e trabou den e krísis. Nan a pèrdè tambe nan pèrmit di estadia. Nan a buska entregá nan mes dor di integrashon responsabel, pero no tin kontesta. Nan a bai korte e patente ku nan no tin pèrmit pa keda ni pèrmit pa traha. Tin miles di hende trahadó ku no mag di traha. Awor e shen aña despues di Philip Chacuto, nos ta falta un bos solidario independiente pa e miles di trahadónan ku ta biba sin protekshon, ku ta biba ku miedu, ku mas ku nan tin talento profeshonal i empresarial. Ta importante ku nos tur, sindikalista, nos ministernan, nos tur den komunidat, ku nos no por tapa wowo ku un gran sektor informal kresiendo. Nan tei i nan ta trahando. Ora ku nos a tapa wowo, nos a tokó den meneer Gijsbertha, 25 aña pasá nos a traha henter un gran seminario tokante e sektor informal. Pa e informalidad ta crece tambe e criminalidad nos no por tapa y ta amenaza nos. P'esey mi ta puntra tur e hende pa crea y rebiba nos cultura di solidaridad, di fraternidad y di igualdad pa habri wowo loke ta pasando na Kòrsou, pa evitá un apartheid i krea un forma pa registrá, inkluí ku e talentonan ku tin aka por kontribuí na nos ekonomia, na balans sosial ekonómiko, manera nan tur ta anhelá. Danki pa e solidaridat i danki pa duna mi e palabra pa papia. Hulanda repara bin bek ku awe e bustu ta para ei. P'esei den e okashon aki Iteke danki i e meresi un aplauso. Ok, nos ke pidi pa señor Fernando da Costa Gomez. Un representante di hendenan di haf ku semper a traha i a kontribuí den haf aki na Kòrsou i ku den e tempu ayá tabata tin un lucha grandi entre e kompanianan ekstrañero i esnan lokal. Awe nos mester bisa ku nos haf ta wòrdu kontrolá pa hendenan lokal i e hendenan ku ántes nos tur aki a bringa pa mantené nos hendenan t'ei. Fernando, bo ta himo palabra? Años kaba ku e filosofia den haf a bira filosofia di kooperashon entre e parti laboral i kaminda e parti di trabou ta bin man hendenan tera. Haf ta 100% di trahadó lokal. Ningun trahadó stranhero den haf. Tur hende ta siña nan haña nan ekspertisio i nos ta sigui dilanti ku e mesun filosofia aki. Nos ta tin un kaso último aki ku ta un kaso ku nos tur por siña di dje, kaminda nos a haña nos ku un situashon di krísis den haf último dos lunanan òf tres lunanan. Ku a drenta un sobrekargo, masha hopi karga a drenta i nos ta tin stankashon. Pa promé be den años i años. Esaki tabata debí na Covid. Manera nos gusta na Kòrsou, tur hende ta buska ta falta ken, ta falta ken. Esei no ta importante. Loke ta importante ta kon solushon'é. Tur trahadó a buta nan schouder abou, tur chauffeur djafó tambe a buta nan schouder abou, cuerpo di duana a buta nan schouder abou, tur hende a traha y saca Corsou fecha problema. Esaki pa mi ta un bon ehemplo di con ta demostra cu ta tur sector ta importante y cu ta hunto ta e unico manera cu nos ta logra saca e isla aki su problemanan cu e tin. Ta masha agradecido pa haña oportunidad aki nan. No ta prepara pa e speech. Masha danki y ta un honor pa mi ta aki. Thank you. Den e caso aki tambe mi mester bisa, ora cu Horta Felix Chacuto su busto mester a reconstrui e pia cu ta para riba dje, nos no tabata tin manera pa logra e meta ey ora nos haci un analisis ken ta e hendenan cu tabata den haf semper. Na koperashon di Fernando. Danki Fernando. Protocol a keda sirbi. Loke mi ta bin presenta, scucha e palabranan anto compronde. Cla Union pa caba cu abuso na diesnuebe bintidos. Menkman, homber blanco, a bisa, Boso no tin pia pa para riba. Mi ta warda e dia pa bosnan bin na rudia. Baha salario pa komoda esnan ku tin. San Telmo a blo pa kaba ku inhustisia. Unda pueblo ta pa sostené otro? Ta bale la pena lucha pa Kòrsou? 2022 awe nos ta pará mes un kaminda. Nos ta warda ketu bai pa un chakuto presentá. Niun hende no ke pèrdè nan komunidat, pero ta grita pa nos kambia nos sosiedat. Historia ta ripití, konsiente òf inkonsiente. Gobièrnu, ken bo ta representá? Sindikato, bo ta lantá? Boso ta kla pa ta liber? Mi no ta tin ni mi tin miedu di nada. Awor ta ora pa honra Chakuto. Lanta para riba pia, basta ku hipokresia. Mi no tin miedu di nada. Awor ta ora pa nos uni. Gritu ta keda kondená un pueblo dividí pa sigui reina. Mi no tin miedu di nada. Akshon ta papia mas fuerte ku palabra. Mannan obra. Pueblo di basta. Mi no tin miedu di nada. Laga bo bos resoná. A yega e ora pa konfrontá e realidat presentá. Mi no tin miedu di nada. Hopi ya a bandoná e lucha. Ta sinta warda limosna. Awe Chakutu ta rebeldiá. Mi no ta tin miedu. Mi no tin miedu. Miedu ta pa kobarde. Mi no tin miedu di niun karaho. Ki dia nos ta lanta? Laga esei penetrá te den bo alma. Danki pa skohe arte pa entregá na algun persona ku kada nòmber ku mi tabata lesa tabata laga ami sinti mi toká i honrá. Ta hendenan ku dia mi tabata un tiki mas yòn, ora nan nòmber zona ta pasobra tabatin lucha pa un komunidat, tabatin lucha pa derechinan dje trahadó. Anto e personanan aki awe Na un edat un tiki mas avansá mi ta tin e honor di krea un obra di arte pa nan kome trabou ku nan a bin ta ehersé. Promé ku mi splika e obra, Dikon m'a bisa danki pa skohe arte? Pasobra pa años mi tin ta hiba un lucha pa duna arte un espasio riba nos pais. Tin un maneho ku no ta permití pa tin arte den obranan públiko òf e kaminda pa bo logra haña un esfuerso pa pone un obra di arte den área públiko ta kasi un kaminda di krus. Anto hopi be e artista no ta dispuesto na kana henter e kaminda ei pa ekspresá su mes. Si no ta tin arte awe, nos lo no por a para dilanti dje bunita bustu ku ya nos por a tende historia Kabayero Noble di kon a kit'é, kon a hòrt'é, kon a yena pida pida, kon a drech'é. Si no tin arte no tin tur edifisio bunitanan ku nos ta krea, si no tin arte no tin historia. Anto ora mi mira edificionan manera esun bunita cu ta lanta otro banda di nos aki na Pundey, dia m'a mira e presentacion m'a sinti falta di e obra di arte gigantesco cu mester tin net caminda e borchi ta awor aki cu ta integra cu ta inicia e proyecto, eynan mester tin un obra di arte pa ricibi tur e barco y tur e bishitantenan cu ta drenta, un obra di arte gigantesco. Anto n'e momento ku mi ta bisa obra di arte, mi ta bisa na un obra di arte di shete punto un Giovanni Abath, pero un obra di arte di un artista lokal. Meskos ku esun djawe, danki pa e oportunidat, pero tin mas artista ku tambe ta anhelá di por haña e oportunidat di por parti nan konosementu, parti nan inspirashon pa ku nos. Ban ku e presentashon. Pa colmo, Meneer Williams awor e a duna mi un bon descripcion di kico ta un cabayero. Mi ta laga e mes conte e dia tin tempo kenya bosan personal, pero un cabayero semper tabata cana cu un escudo. Osea escudo e ta proteha su mes cune. Ke escudo ei e ta proteha pa e wanta anto pa e por bringa bek. Den e obra aki m'a forma un forma di un escudo, anto e escudo aki ta simbolisá e trabou ku sindikalistanan ta hasi. Pone bosnan mes dilanti, anto protehá nos ku ta trahadó patras. Esei bosan trabou hasi pa años i años. Ora mi tende nòmbernan grandi, mi ta mira e trabou reflehá den un escudo. E palu ku ta meimei dje escudo E palu ku ta abo komo persona sindikalista, pali muhé i pali hòmbu. Bosnan fundeshi ta ankrá, bosnan raisnan ta hundu, bosnan a habri alanan anchu pa protehá e klase trahadó. Anto e hèlmu ta e hèlmu di rekonosementu, lokual awe nos ta duna diesdos persona ku den e shen añanan aki a sa di hinka nan skouder pa lucha, hinka nan skouder pa protehá. Esei ta e deskripshon, kada obra ta traha na man, maske tur ta pasa e otro, kada un ta un obra individual. Bou di dje bo ta haña su karchi di outentisidat, kaminda ta hasié un obra outéntiko 7.1, ku ta mi firma komo artista. Pa esnan ku no sa e ta para pa shete ta di G, G ta lèter number shete di alfabèt, di Giovanni, A di Abath ta lèter number un di alfabèt, mi firma komo artista 7.1 Giovanni Abath. Masha danki pa e oportunidat, anto mi ta spera e haña un lugá speshal serka e personanan aki. Danki un bia mas. 7.1 Danki i bo sa ku nos lo keda traha ku bo pasobra nos a bisa ku tur tur aña nos lo bai rekonosé a lo ménos dos persona pa sigui ku e lucha. Danki pa bo koperashon. Yonan, awor nos ta yega na e ora di bèrdat. E ora di e hòmber i muhénan di promé lucha. E hendenan ku a bandoná kas, ku a bandoná nan kas pa traha na benefisio di otro. Otro ku a sakrifiká famia, yu, mama, kasá, tur pa e por a logra ku otro por a kome. Unu ku a traha asina duru ku ora e ta riba kaya nan ta papia disparati kontra dje pero te porke ku nan tin di kome. Unu ku ora e tabata den soño ke no por a drumi e ta pensa ta kon ta bai yuda esnan den nesesidat mañan. Unu ku a kue su famia hasié parti dje lucha. Pasobra ta importante pa nos rekonosé ku esnan. ku ta lider sindikal ku awe ta haña oramentu aki, ta hendenan ku nan a sakrifiká nan famia, ta hendenan ku a hinka nan famianan den akshon, ta hendenan ku a pasa problemanan finansiero pa motibu di akshon den nan famia i ta hendenan ku nan famia mester a risibí tur sorto di ofensa, pero pa awe riba e shen aña di e lucha di den haf aki nos ta rekonosé ku ta i bisa ku ta bale la pena pa loke ku bosnan a hasi i ku bosnan ta e kontesta pa Felis Shakutu. Danki, pero danki pa bosnan esfuerso i nos ka yama dilanti primeramente e no t'ei, pero nos un di nos baluartenan di awe ta Bebe Royer. El a yega? Ok, Bebe bon bini! Bin dilanti Bebe. Bebe a traha den klep. Nos ke pidi Minister Larmonie Cecilia. Pidi e ora ei tambe Gibi Marchena pa bin dilanti. Roque Cuyers no t'ei, e ta den exterior. Alcides, Pablo Alcides Cova, bin dilanti. Nos para aki nan. No, no, e di konta, para pa bo mira públiko. Ok? Gilbert a yega i bisa mi, ora mi a kuminsá ku den sindikato, mi tabata karga tas pa bèbè, pero awo ta otro ta karga tas pa mi. Semper mi a keda kòrda e palabra ei, Gibi, ya bo sa, bo informashon a keda tras. Minister sigui ku Wim van Lamoen. Minister Wim pasa meimei. Sí, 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 sí. Pablo, Pablo, Ok, nos ta sigui, nos ta sigui ku Alcides Cova. Alcides tambe ta un amo di mil kampaña, tempu ku nos tabata tin e programa di tuma nota sindikal, ora un hende kai afó, Alcides ta e promé hende ku mi ta yama. Semper e tabata dispuesto i e tabatin informashon pa duna. Un bia mas Alcides, danki. Juan Pablo Zimmerman, otro hòmber di mil kampaña, representá sindikato den tur e organisashonnan di mas importante di pais i semper ku hopi determinashon. Danki Pablo. Den tur e shimaronnan aki tin un presiosidat. Ante e presiosidat ei e tin un misa na su nomber. Coromoto Maria! Importante den es kos aki nan ta bisa ku e kosnan ta sosodé manera nan mester sosodé, dos dama balente huntu ku otro. Erwin Kunze, Daphne Kebelaar, Julie Evers, Danki Coromoto, danki pa bo esfuerso. Nos ta sigui ku otro baluarte importante espesialmente den e lucha di trahadónan den komersio, Erwin Kunze. Hòmber di mil kampaña den e direkshon aki i ketu bai e ta duna sosten na esnan ku tin mester. Danki Erwin. Ok, nos ta sigui ku Daphne. Kevlar. Daphne, otro baluarte den e área di salubridat públiko ku a proba su mes, anto tempunan ayá ora e bai elekshon e ta haña hopi boto den e grupo di e trahadónan ku ta traha den salubridat públiko. Anto mi ta kòrda un bia Johnny Agusta tambe tabata partisipá, Johnny haña basta voto Nan a bis'é, Johnny, ki dia abo ta postulá bo mes komo presidente? Johnny komo un kabayero a bisa, Miéntras ku Daphna t'ei, hamas mi por kompartí kuné. Baya, Daphna! Ela di ke mas aki banda? Bo ta mira ku Daphne ta un figura di televishon, pasobra e atenshon ta grandi riba dje. Shownan, nos ta sigui ku Yubi Evers. Un hòmber inkansabel, tur tur siman di nobo e tin su kolumna analisando situashonnan den mundu sindikal i asina ketu bai enrikesé konosementu di tur esnan ku tin mester di esaki. Yubi, danki pa bo esfuerso. Ok, mi ke kòrda tur hende ku e loke ku ta pasando aki ta danki na koperashon di CGTC, FSSK, SSS i APRI ku a huni forsa pa awe nos tin e loke ku nos tin aki awe pa asina rekonosé hendenan di lucha. Merese un aplauso. Finalmente nos a warda un hende di fam Shakutu pasobra nos ta representá e shen aña Shakutu. Aki mi kier a pidi pa bin dilanti Alvin Chakutu, un homo historiadó ku tin masha hopi dokumentunan i ki ora ku mi yam'é e ta bisa mi warda mi, mi tin niun kaminda ei, yama mi bèk. Un ta dura otro, e ta pió ku Google, rápido mi ta ñe. Danki Chakutu. Tin ora nan ta bisa tin kos ta pasa pa kasualidat, anto tin kos ta pasa pasobra e tin ku pasa. Esaki, Meneer Parabani Miki Errol Cova tabata esun ku pa años den sindikato CU den Aqualectra a duna mi e formashon sindikal. Anto awe ami tin e honor, Errol, di entrega bo e Plakat aki, e hèlmu aki, anto mi ta si'e ku hopi orguyo, anto mi ta gradisí bo no solamente pa mi formashon, pero pa tur loke bo a hasi den área sindikal pa e pais aki. Danki di kurason. APC, CPS, SVB, Landsloterij, Korpodeko, Avocatenkantoor Soliana y Bonaparte, MCB, Bureau Telecommunicatie en Post, Openbare Werker, LVV y CGTC y tambe KTK ku ta yuda nos awe ku e pitu di haf un bea aki. Ok. Ok. Ta kebe gobierno Kòrsou? Ok, tanten ku nos ta warda e foto históriko aki, nos mester rekordá ku apesar di Gobièrnu di Kòrsou, Ministerio di Enseñansa, Sensia i Kultura i Deporte ta sta fuertemente tras di e lucha aki. Danki Ministerio di Enseñansa, Sensia i Deporte. Ok. E siguiente ta Errol Cova. Errol, bin dilanti. Nos ta pidi e ora ei tambe Jimmy Marchena pa bin dilanti. Roque Cuyers no ta ei, e ta den exterior. Alcides, Pablo Alcides Cova, bin dilanti. Nos para. Errol, bin dilanti. Nos ta pidi e ora ei tambe Jimmy Marchena pa bin dilanti. Willem van Lamoen. Roque Cuyers. Bon. Ok. Minister Heindor tin plakat di Errol Cova. Tin ora nan ta bisa tin kos ta pasa pa kasualidat, anto tin kos ta pasa pasobra e tin ku pasa. Esaki Meneer Parabandi Miki Errol Cova tabata esun ku pa años den sindikato CU den Aqualectra a duna mi e formashon sindikal. Anto awe ami tin e honor Errol di entrega bo e plakat aki, e hèlmu aki. Anto mi ta hasié ku hopi orguyo, anto mi ta gradisí bo no solamente pa mi formashon, pero pa tur loke bo a hasi den área sindikal pa e pais aki. Danki di kurason. Gilbert Marchena Gilbert Marchena ta un tradó ku a traha den haf. Gilbert Marchena m'a siña masha hopi kos mes serka dje. Gilbert a yega i bisa mi, Ora m'a kuminsá ku den sindikato, mi tabata karga tas pa bèbè, pero awo ta otro ta karga tas pa mi. Semper m'a keda kòrda e palabra ei, Gibi, ya bo sa, bo informashon a keda tras. Minister sigui ku Wim van Lamoen. Minister Wim pasa meimei. Sí, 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 sí. Pablo, Pablo, Alcides, Alcides, Alcides. Ok, nos ta sigui, nos ta sigui ku Alcides Cova. Alcides tambe ta un amo di mil kampaña, tempu ku nos tabata tin e programa di tuma nota sindikal, ora un hende kai afó, Alcides ta e promé hende ku mi ta yama. Semper e tabata dispuesto i e tabatin informashon pa duna. Un bia mas Alcides, danki. Juan Pablo Zimmerman, otro homber di mil campaña, representa sindicato den tur e organisacionnan di mas importante di pais y semper cu hopi determinacion. Danki Pablo. Coromoto Maria. Den tur e shimaronnan aki tin un presiosidat. Ante e presiosidat ei e tin un misa na su nomber. Coromoto Maria! Importante den es kos aki nan ta bisa ku e kosnan ta sosodé manera nan mester sosodé, dos dama balente huntu ku otro. Erwin Kunze, Daphne Kebelaar, Yubi Evers ku Chakuto. Danki Coromoto, danki pa bo esfuerso. Nos ta sigui ku otro baluarte importante espesialmente den e lucha di trahadónan den komersio, Erwin Kunze. Homber di mil kampaña den e direkshon aki i ketu bai e ta duna sosten na esnan ku tin mester. Danki Erwin. Ok, nos ta sigui ku Daphne Kevelaar. Daphne, otro baluarte den e área di salubridat públiko ku a proba su mes, anto tempunan ayá ora e bai elekshon e ta haña hopi boto den e grupo di e trahadónan ku ta traha den salubridat públiko. Anto mi ta kòrda un bia Johnny Agusta tambe tabata partisipá. Johnny haña basta voto, nan a bis'é, Johnny ki dia abo ta postulá bo mes komo presidente? Johnny komo un kabayero a bisa, Miéntras ku Daphna t'ei hamas mi por kompartí kuné. Baya Daphna! Ela di ke mas aki banda? Bo ta mira ku Daphne ta un figura di televishon, pasobra e atenshon ta grandi riba dje. Shownan, nos ta sigui ku Yubi Evers. Un homber incansabel, tur tur siman di nobo e tin su columna analisando situacionnan den mundo sindical y asina ketu bay enriquece conocemento di tur esnan cu tin mester di esaki. Yubi, danki pa bo esfuerso. Okay. Ok, mi ke kòrda tur hende ku e loke ku ta pasando aki ta danki na koperashon di CGTC FSSK, SSS y APCRI cu a huni forsa pa awe nos tin e loke cu nos tin aki awe pa asina reconoce hendenan di lucha. Merece un aplauso. Finalmente nos a warda un hende di fam Chacuto pasobra nos ta representa e shen aña Chacuto. Aki mi kier a pidi pa bin dilanti Alvin Chacuto, un homo historiador cu tin masha hopi documentonan y ki ora cu mi yam'e e ta bisa mi warda mi, mi tin niun caminda ey, yama mi bek. Un ta dura otro e ta pio cu Google, rapido mi ta ñe. Danki Chacuto. E pitu di haf un bea aki. Bon tardi bon tardi. Respetabel tur esnan aki presente, ta ku hopi orguyo mi ta apseptá e invitashon aki pa mi tata, ku mi ta konsiente ku el a lucha hopi i ku tur su kurason pa kousa di su kompañeronan, trahadónan di haf i otronan. A lucha tambe pa trahadónan di Latinoamérika, tambe prinsipalmente Kòrsou. Mi ta konsiente ku su lucha no tabata ta en bano, esei el hasié ku hopi unidat i solidaridat. Huber Weber Royer komo kompader di e tan famoso ku nos ta selebrá awe, Felix Chakutu, esei no tabata ta aporta otro tampoko. I mi ke bisa asina aki, pasobra mi ke tene korto, ku mi tambe ta apresiá e dia aki pa tur esnan ku hasi e dia aki posibel, pasobra mi eksperensia ku Felix Chakuto ta potrètnan den kas di mi famia i ku te awe mi a post un dje potrètnan aki komo elogio pa Felix su lucha. E potrèt ta un potrèt kaminda Bebe Royer, mi tata, a kasa ku mi mama. Anto mi mama a nami e potrèt aki bisa mi semper ward'é bon. Anto mi ta kòrda e potrèt aki, ta e mesun potrèt ku dia m'a mira e promé bia komo mucha. M'a puntra mi hendenan na kas, Ken hòmber aki ta? Pasobra mi konosé hòmber. Anto e ora ei nan a bisa mi ku e hòmber aki ta Opa Feliz Chakuto. Mi di kuné, Ya, mi konosé, pero el m'a bin komprondé di mi mama ku den el a kompartí bida un ratu ku mi wela i nan a produsí. Anto einan e ora ei m'a haña mas amor I m'a sigui segun historianan ku nan a konta mi den su pasonan, den e sentido ku bo no mester tin un representashon sindikal òf polítiko pa bo sali na banguardia di kalke un próhimo ku ta den un lucha pa un hustisia sosial, kual mi mes tambe ta hasi esei te awe. P'esei mi ta yama danki na tur e baluartenan akinanan ku m'a lanta mira, hopi di nan mi sa topa nan, papia ku nan, mi tin hopi rèspèt i pa tur esnan ari pa semper bo trabou ku bo ta gusta hasi aki di organisá i mi ta apresiá awe ku mi tata tambe por a wòrdu rekonosé i un parti di famia tambe Feliz Chakuto. Danki. Unda e trofeo ta? Na bai kuné? Ok, ok. Danki, mi ta keda di e trofeo pa mi, so mi ta apresia altamente i laga nos sigui den lucha mi rumannan. Danki, danki pa e oportunidat. Danki Brucho, mi kier a pidi pa bin dilanti Errol Cova. Bon tardi. Ami ta toka pa na nòmber di esnan ku a ser kondekorá awe yama danki. Na nòmber di kompañeronan sindikalista ku durante años nos a traha huntu, diferensiá di opinion ku otro, asta diskutí ku otro, pero ku un meta, sali na defensa di e klase trahadó. I segun tempu ta bati nos físikamente, Bo ta bai atras, bo ta bai analisá e trabounan ku nos a hasi. Yahweh meinta m'a keda sumamente orguyoso di wak e generashon nobo sindikal ta apresiá esnan ku a siña nan, esnan ku a duna nan un aporte pa bai dilanti. Nunka bo ta bieu pa siña. Mi tata siña mi mas sabe el diablo por viejo que por diablo. Como diablo en sa nada. Ta su behes, ta su experiencia a pone cu e ta haci e locual e haci. Sindicalistanan, compañeronan hoben, Mi ta hopi orguyoso i na nòmber di esnan ku a keda kondekorá awe, nos por a duna un aporte na promé lugá pa mantené e simia di Feliz Chakutu bibu, e simia di lucha, pasobra nos ta biba den un situashon, un sistema ekonómiko ku ta purba kibra sindikalismo, pone nos kontra e otro. Di, pa nos tin diferencia di opinion, pero accentua diferencia di opinion pa asina nos lubida e meta fundamental cu ta sali na defensa di e clase trahador. Y nos ta bibando den un situacion sindicalmente, tanto na Corsou como na mundo, oho, di cambio. Ku e pandemia ku a ser usá i mal usá, trahadónan tin otro otro reto pa wak kon Nan ta reorganisá sindikalismo tras strategianan nobo, pasobra esnan ku ta kontri nos ya kaba tin nan strategia nobo trahá. Ke men hóbennan, kompañeronan, e úniko kos ku nos por hasi komo grandi, komo sindikalistanan di ántes ta duna konseho. I esei nos ta hasié i nos ta keda hasié. Sigui ku e lucha, no bandoná e lucha, no tin ningun meta ku bo no por logra ku boluntat, inteligensia i formashon. Danki. Danki, señor Alcova. Mi tin ku nos ta bai pa terminá e parti aki. Mi tin ku trese dos kos dilanti. Señor Profesor Gilbert Sentje a manda un karta i e ta bisa nos e ta gradisí pa e invitashon i ta importante pa pone atenshon riba e lucha di Chakutu pasobra si nos lo no hasi esei nos lo ta traha 60 ora pa siman. Banda di esei tambe nos tin ku Migaris di Maduro Enquiries Bank tambe ta bisa ku pa motibunan familiar e no por ta presente pero ta desea nos forsa i hopi sabiduria pa mantene e lucha bibu. Awor nos ta bai pa e pitu di den haf y automaticamente mi ta pasa palabra pa nos MC nobo cu ta bai sigui cu e otro parti djawe tardi. Ami ta e minister di ceremonia pa awe tardi. Manera bo sa ntende nos pitunan di haf ta remonta e shin aña laboral. Danki. Pero promé ku nos kontinuá, nos ta bai tin un ratu ameno den nos ku nos pa nos kòmbersá, pasa yama pabien na nos 12 baluartenan i disfrutá un ratu di muzik. Bon dia, bon dia. Bon dia. Dia, bon dia. Okay.